lang. Chok. Ladak Langsomepi arat atum pini thurpak pensi kam klemlo. Nelitum akesung alam ke lahenlo. La Langsomepi arlok, kom se kom Kupara school atum, Langropara school kevang atum kom se kom bang pharo phli pho student atum do. Halatum aphan kangjinso pen ajoksi pini nelitum eton pen 150 tangka chirungsi pini nelitum laso kam klem nangkok. Lake kadokave aphan ta pachinilo. Pen nelitum akituk kesung kadokave keche keding sitame nangchelangdun aso te mesen pu pusi pini nelitum la do-an atum pen sitame gaonbura atum sitame chohonglo. Atheke ladak pini laso sorkar ningkan kep ningkan krepho ne dolo sitame nelitum aphan ne jongjong pen nangraplo sitame sorkar pen lason nangkerap pu nangkelang lala kelong bang. Lasi pini aphrang Congress sorkar nelitum aphan 1 lakh 2 lakh ne tangka nangpisi nelitum laso kam klemlo. Tame non laso sorkar kevang abang nelitum akerap theklongle lang la Langsomepi kelong aphan nang. Lasi nelitum be koi rat pen kachiningri atum kangtung pata pata kachiningri atum kangtung ke lahenlo. La student atum aphan lapen la Langsomepi arlok aphan ahavar aphan nangchelang nangchingjinso la nangrap asonte pusi nelitum nangchiningri. Atheke ladak business pini ne punon simenyan apirthe ke nelitum Langsomepi ape pensi kadokave han punon kachijor aso punon ta pensi kedam jong bojar pini ne pusi. Lasi labang nanglitum aphan kethe ding atum aphan chiningrilo. Un-an pen keprap pen sorkar ahin pen nangcherapji aphansi nelitum. Tang aningkan alom setame nelitum la chek adolong kekim ahut abangke itum kachinghon asarlo Pobitro Rongpi alang setame nangcherapdunlo, ahut pen 10,000 ta nangpidundunlo lapen 5,000 nangpidun ahut setame dolo. Lasi nelitum ning thelo alangli setame labangso a-news kelong pen alang setame ning chingpu pen nelitum aphan nangcherapdunpo pusi nelitum ning thelo. Atheke alangli tovar he sand gravel atovar setame nelitum aphan nangpilo. Aphrang ke kedam siksak-o tovar setame non abangke sand gravel kedo pen ajok kedam abang asapso joi muchetlo nelitum. Lasi non la labangso a-bridge nelitum non abangke RCC lapu ke longlelang setame la wooden bridge mate thengpi adolong kasemar along setame alangli ahin pen setame nangcherapdunpo pusi neli ning thelo. Anchot ta kali itum kachinghon nailo itum asarlo, itum a-Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan setame itum rat kedo-an pen Langsomepi arat pen itum chiningrilo. Alangli ahin pen setame labangso aputhak ardi nangpidun pen nelitum arong akeduk akesung nangchinidun pen nangcherapdunji aphansi chiningrilo. Atheke nelitum arong sodet un-edet ahut setame duk do-o-olo nelitum lapen nelitum arong ta thetan pamohet lapu arong asar setame ningjelo, ladak rong nerkep an do pangrumpet pulote. Lapen penang rong asar setame pini nangchetong-anlo. Lasi nelitum aphan nangkerap aphansi nelitum rong isi pen setame mo kevangjilang arni ke nelitum cherapdunpo pusi nanglitum along pangdang. Neli homosti along kechengsi Deopani akedai Langsomepi neli homosti ke kechengsi lo. Pini ladak Langsomepi adolong nelitum bamboo bridge chek adolong number aroi along nelitum methangsi kaita chebonai ponbom lapen nelitum si chukim pen cheleng ponbom. Pini ta lasonthotsi nelitum JCB kachirung kachirung pen JCB hangsi non JCB ta paphur bomlo la home pipe kepikji aphan. Lapen labangso adolong kevik pen ajok keklo abang dopiklo, auto pen kachingkoi abang dopiklo, areng keso abang dopiklo. Lasi pini ke labangso adolong ako nelitum meramoti, mane ako repairing thuji aphansi, ba kekim thuji aphansi nelitum chepethiklo rong asar do-an pen.